mapemphero ofunira ena zoyipa, mapemphero otemberera kusaya. Ndokulandirani abalokondeka mwambuye ku uthenga wa tsiku la lero. Uthenga umene tigaone tsiku la lero mutu agenda utchula kuti mapemphero osayankhidwa. Mapemphero osayankhidwa. Ndipo tiwerenga kuchokera m'buku la Luka chapter 18, ndipo tiwerenga ndime 10 kulekeza 14. Luka 18 10 kulekeza 14. Anthu awiri anakwera kunka kukachisi kukapemphera, winayo mfarisi ndi mnzake wansonkho. Mfarisiyo anayimirira napemphera izi mwa yekha: Mulungu, ndikuyamikani kuti sindili monga anthu onse ena, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wansonkho uyu. Ndisala chakudya kawiri sabata limodzi, ndipereka limodzi la magawo 10 la zonse ndili nazo. Koma wansonkhoyo ali kuyima patali, sanafune kungakhale kukweza maso kumwamba, koma anadzigubuda pachifuwa pake nanena, Mulungu, mundichitire chifundo, ine wochimwa. Ndinena ndinu, anatsikira ku nyumba kwake woyesera olungama uyutu osati uja ayi, pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepesedwa, koma wodzichepesa yekha adzakulitsidwa. Tipemphere. Atate, dalitsani kuwerenga kwa mawu anu, ndipo Nkhoswe Mzimu tisogolereni ndi kuchita zija mmachita nthawi zonse, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mapemphero osayankhidwa. Kawiri takhala tikuphunzira zoti kodi kuti uyankhidwe pemphero ungatani. Koma lero ndifuna tione kuti kodi pemphero lako lisayankhidwe utani. Ndicho lenga choti mwina tiunikeso mapemphero ena amene sichimayankhidwa, kuti nkutheka kuti mwina ali gulu la mapemphero ngati awa. Tikumva za anthu awiri osiyana, mfarisi komanso wina wansonkho. Kuchalichi kumapita wina aliyense. So akati wansonkho m'Baibulo amarengedwa ngati munthu wochimwa, chifukwa anthu ansonkho anali woyipa mtima. Malo mongo katenga msonkho umene boma limafuna, amayikapo yawo yapamwamba kuti akamakatolera msonkho ja ina yachonse kwaike mthumba. Ndi anali anthu oyipa, komanso anali anthu opanda chifundo, amapanga zimenezi mwankhanza mopanda chifundo. Ndikudziwa alipo ena ansonkho alero kakhalidwe kameka kanasalira kanasalira. Ndikumbukira kale ndithu makolo anga nthawi imeneyo kuli msonkho wa kaya 3 kwacha pivite, amathawira kutchire ndi anzawo. Azibambo mmuzi osaona kutchire kutawa ndithu literally. Apita kuti akuti yaona Land Rover yadusa, amabwera pa Land Rover. Ndamazwa kuti Land Rover yabwerayo ndi ansonkho. Ndi azibambo nthawi imene machire liliko kaya pano mwezi utali. Azibambo wonse mmuzi kutawa kutchire pakana amve kuti akulikirire ndi abwerere. So
nena kuti panali wansongo ndi mfarisi. Afarisi amaziyerekeza kuti ndi anthu osankhidwa chifukwa anali Ayuda, anali mtundu woyeresedwa. Ne ababa ndikuona munthu woyera ndi munthu wakuda usati kwakala koma uchimo. Avali munthu wochimwa ndi munthu woyera akupita kuchechi. Sindikuzokuti amapita limodzi kana nangokomana chifukwa kuchalichali amapitira zake komanso amapitira chikhulupiriro chake. Ndi akukamba zoti atafika kuchalichiko anayamba ndi Mfarisi wayimirira danalivumbulusa pemphero osatira mutima koma lofula ndikuyamika Atate kuti ine ndimapereka chakhumi ndimasala kudya sindili ngatena monga uyu mpaka nakupereka chisanzo kuti monga uyu nzake naye wabwerera pemphero. Abale sindili ngati monga uyu ndi adatamawo pamene pachakutamawo andikumadabwa kuti kodi akupemphera kapena akumpempherera wina. Ndi akamaliza nawachikulirawa chifukwa ndikutha kuona kuti pamene Mfarisi amati amen ngati kunali amen ngati pamene amati amen ndekuti uyu wansongo uyu zonse zimene anabwera nazo zabalalika. Palitu pena kayankhulidwe kena kamchalichi kukupangiza prayer item yako kuichonza kuti asingisindipereka ntengedwa ngati chisiru. Lero ndinakonzeka kuti ndipempherere ichikoma ayi ndipena yankhulira ayi sindipereka. So naye wansongo alinanga ndingobwerera ndafika kale kukachisi ndiye chimene anachiona chanzere nkungoguguda pamtima. Azikukonda kuti zimamuwawa kaya kunali kuzichepesa ndakazi munthu zamvuta kale akuti anangoziguguda pamtima sana pite nalo patali pemphero. Mbale wansongo yanangoti ine ndinochimwa akuti pemphero yake linaloti Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwa. Basi lake silinatema minishi anatera popo. Bible lifotokoza kuti pemphero la Mfarisi lalitaliki silinayankhidwe koma la uyu wansongo uyu ndilimene linayankhidwa. Ndifuna ndikufotokozereni inu azibusa ndi atsogoleri kuti kuchali chikulingati kuchipatala koma abwera anthu osiyanasiyana ndipo chali chisichisankha chimalandira zosiyanasiyana. So zikutengeradi mbusa amene wayitanidwa, mbusa amene wasankhidwa kuti akathe kukhala ndi anthu osiyana chikabwera zosiyanasiyana. Komatu nkhani ya lero tikukamba za pemphero losayankhidwa. Mfarisi malo mokamba zake amakamba zanzake. Farisi malo mongo muyamika Mulungu amamukanga kudzita mandira kuwamuza Mulungu zimene zachitika zimene iye wapambana. Kupemphera kotereko kupemphera kwa chipongwe chikuyankhidwa. Ena muta mene mukumvesa mukuta mwina sonani mulikati Farisi mwamba koma kumaina sindipemphera mwa chipongwe. Ndikuzani chipongwe china chimene munapanga pa pemphero lanu. Tikamapemphera tizoti tikulankhula ndi Mulungu ndipo Mulungu ndi ndani. Pali mapemphero ena
mwina ndino makolo ndi ananu samakumverani sakhala pakhomo malo moti mungopemphera bwinobwino kuti mwana uja Ambuye amukonze bwino, koma ifoti mwamuza sakumva siku lina mwamuleza usapite sakumva, ndi mmagundika nalo pemphero. Lero anzake akambenye kumeneko kuti asazapite achisiye ndakanika ini kugwada pa maondo ndalepera Ambuye chita naini kuti asazabwerereko. Iya limene si pemphero, limene ndi pemphero la Afarisi. Mulungu sangamve zimenezo. Mwina ino amayi mwatopa kwaoza abamba kuti yaikuma mamwedwe awa mukakautunga uko tikuzunzika ndi njala pakompa, mukakautunga uko muzimosi mtukanga tichishiru buli chitakazi kikani dzuwa la kupezana kumutavula malaya takazi kikani sakumva mwauza abusa kwa pemphera sakumva ndi makacheka kuchipinda atapita kumuwa bambo sopano Ambuye ine ngati mwana wanu lero akakangoti wachigwira chipanda umusamwe ndipo asanze kuti asazapitezo. Limene lupemphero lero wawe paka namve kuwawa mimba kamabwera mimba mukumpweteka. Mulungu sayankha mapemphero amenewo. Mulungu sayankha mapemphero. Kaya ndi munthu wina mmadana naye ndi akamadusadusa mwina amakulalatira Ambuye lero adani anga onse apo muchite nawo akhalenga naponda minga ndimve akugwa panja apo ndimve pi. Mapemphero amene Mulungu sayankha ni mapemphero sayankhidwa. Ena amazilembesa ntima kuti koma asinge kubuku la Deuteronomy manena kuti mfiti musairole ndiye mfiti musairole kukhala ndi moyo titakupemphera kuti amene wasogole basi amene wapite ndithu kwa Bible amene wandafiti mene akundivutira ndiye atsogole Ambuye chifukwa mawu akutero ku Deuteronomy. Ena timazinamiza ndikumanena kuti David anapemphera papemphero onena kuti Mulungu akantha adani ake ndenanenso ndayima pano monga David amene ananenera kanthani adani anga onse azidziwe kuti ndine Yehova wamakamu. Tisazitengere mderadera mapemphero amene ndikuzeni sangayankhidwe adani anu apitirira zomwe mukufuna kuti zizida chifukwa zimukupemphera mwachikondi. Tili muchipangano cha chikondi, pemphero lizichokera muchikondi chifukwa mukamangotenga zinthu zina zimene kuchipangano chakale amachita mapemphero ake muzitengera mderadera. Sindi kunena kuti chipangano chakale ndicholakwika koma timvese chifukwa tikawerenga Bible ku Agalatia tuwerenga Galatia chapter 3 verse 24 na 25 akuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakutifikisa kwa Khristu kuti tikayesere olungama ndi chikhulupiriro. Koma kupeza chaza chikhulupiriro sitikhalanso omvera na mkungwi. Chipangano chakale ndi na mkungwi ndi chiphunzitso chotitengera ife kukamdziwa Khristu. Koma pamene Khristu wafika akuti sikutinso tizipanga za na mkungwi